Hello mga kado, it's me Wadeb, a day in my life as a human being. So for today's video mga kado, ubanin ko ninyo sa akong mga tirada karong adlaw. Tirada Wadeb. O karon ang atong tirada kay magkaos og tubig kay gipakaos ko ni mother ng laba. Og datas container pa doon sa tabay. Na lang labas lang mother. Kaos og tubig. Yo. Smile yo. Smile. Smile sa. Tabag kag kaos. Tabag kag kaos ni Tito. Ha? Yo. Oh, magkaos ako yo eh. Bye. Pagkaw manawag kasog tubig mga kado, gisugo na po kong mamay og buwad og humay. Kay sayang mo po ang init kung dili mo po mabuwad. Ah! The world is rushing past us, chasing deadlines, chasing time. Lost in the future, obsessed with the next climb. But look right here beside us, just slow down and see the quiet, gentle magic that happens naturally. The way the light hits softly, the coffee's perfect steam. A scene too sweet for dreaming, better than any dream. Don't let the small things vanish, don't let them disappear. These are the quiet anchors that keep us steady here. Hold your breath just for a second, let the rush subside. We're living in beautiful moments, we have to freeze the frame. Tiny flashes of perfection, worth more than fortune or fame. It's the unexpected laughter, the hand held in the rain, the sudden clear awareness that we won't pass this way again. These simple, honest treasures, we collect them one by one. These are the beautiful moments beneath the morning sun. I remember sitting silently, just watching you read a book. The comfortable, easy feeling and Oh, init. Init. Kana kurawan ng kuan. Umay. Ibali. Tulungan kay mga awas. Na kurawang humay ibali. La. Ayaw ko na. Alsa. O man na, sod na dili, sod na. Ibuto na kay init. Ibuto na diha. Ana. Ako ah. Ilayo sa kon kay yan. Nara. Mana kay init, sod na dili. Mana? Hey guys, so karon hapon na. So manguha na butag ato ni kwaon ning sako sa uhot na diri akong ibali na to sa among garden kay magtanom min daddy sa among lain nga gulay nga among itanom, among butangan og abono. So ang butangan og ning uhot. So karon ako ni daddy na to padong sa among garden kani nga sako. So okay kayo. la la la. I used to rush through
mo din ang butag mga mga do abono nga uhot. So na mga gibang mga ganang dati diri kana tas yun tapos na tunahan tutup na. So ibang bangaga ng dadi kay among tamlan og kalbasa. So kani diri at tanan diri unahan na yung mga tanom kalbasa na dira unahan. So kani tamnan na po ni siya diri kani mga bangag-bangag nga na diri tamnan na po ni siya kalbasa. So butang sa namo og abono nga kanang kuandaan para na siya abono sa ilawom ba sa yuta. So atong butang abono. But ever since I met you, even small things feel okay. You didn't change the world, but you changed my everyday. La la la, it's every day. Smiling at the simplest things. La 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 la, it's every day. Even rain feels like it sings. The breeze feels a little softer, even footsteps seem to play.